Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no na. Hnub no kuv yuav los tham pem ua kev kawm rau peb cov me tub huab tub cua txhua leej txhua tus, ib tsoom saib cov mloog. Hnub no kuv los tham no ces kuv yuav tham txog ntawm uas tus Rwg Ham nyob teb chaws Los Tsuas, nws ho ntxias tau tus poj Hmoob Meskas cov nyiaj es zaum no ho tsis yuav tus poj Hmoob Meskas, es tus poj Hmoob Meskas ho muab tham tawm rau saum huab saum cua no na. Es kuv los tham no thov txim tag nrho rau nej cov me kwv tij neej tsa tub huab tub cua nyob rau Meskas teb, thov txim tag nrho cov me kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau Nplog teb. Es kuv los tham no yuav tham tshuam tshuam txog rau saum uas Meskas teb thiab uas Nplog teb na. Nej hnov lawm los nej txhob xav li cas, nej cov zoo ces nej yeej zoo, yeej coj zoo coj tus, cov uas coj tsis zoo tsis tus mus dag poj Hmoob Meskas nyiaj los tsuas muaj tus puav xwb na, tsis yog tag nrho Hmoob Nplog los yog tsis yog tag nrho Hmoob Meskas na. Ntawm no kuv los tham ces tham rau peb ua kev kawm ua kev paub na. Es ntawm no kuv yuav tham rau tus Hmoob Nplog ua ntej na. Yuav tham rau tus Rwg Ham nyob rau teb chaws Nplog. Ob tus me phooj ywg, ua cas yuav pom koj, koj twb ho muaj poj niam lawm tab ua cas koj ho dag Hmoob Meskas nyiaj hais tias yuav Hmoob Meskas? Neb kam ua nkauj ua nraug tau muaj ob xyoos ntuj zeeg no, koj tus hluas nkauj Hmoob Meskas tas lawm npaum cas nyiaj? Koj twb paub hais tias nws yog ib tug poj ntsuag, ua cas koj ho tsis hlub nws, koj yuav dag nws lauj nws nyiaj? Koj puas ntshai npam os tus me phooj ywg? Ua cas kuv pom nej cov Hmoob Nplog ib txhia lub siab yuav lim hiam yuav mus dag tej pog laus nyob teb chaws Amelikas li nyiaj coj los siv, coj los ua yus tug, coj los yuav tsheb caij. Nej puas pom na, nej teb chaws Nplog ko twb tuag ob peb tug se, xws li Pob Tsuas Xyooj, xws li yog uas Vam Xauv Muas, Eb Vaj, nej cov no twb yog puav leej yog dag Hmoob Amelikas nyiaj noj, lawv foom foom, lawv hlawv xyab hlawv ntawv es thiaj tuag ne, koj tsis ntshai los cas tus me phooj ywg uas Rwg Ham? Peb ua ib tug tib neeg nyob peb yuav yuav nyiaj peb khwv mas, ua cas yuav tsis tuaj yeem muab yus lub zog mus khwv, es yog xav nyob es ntxias Hmoob Amelikas nyiaj, es tej tus pog laus lawv twb mus khwv tsis tau, es nim no tseem ho yuav dag lawv nyiaj coj los noj thiab. Cas nej cov ko es lub siab yuav lim hiam txia ntshav tas npaum li os? Yus hlub tsis tau luag mas tsis txhob yuav luag ib txhiab nyiaj. Yus twb tsis hlub luag, cas tseem ntxias luag nyiaj siv? Es txog thaum kawg luag yuav tos koj mus rau teb chaws Amelikas no koj tseem kom luag yuav lub taub hau tsheb rau koj thiab tso, koj mam kam mus. Es yog tsis yuav no koj tsis mus. Qhov no twb yog koj dag zaum kawg nkaus ne, twb txhais tau tias koj tsis yuav lawv no ne. Ces yuav tau lub taub hau tsheb rau koj ces nws haj yam poob peev loj los mas. Tab twb yog nws ho xav tau es nws tsis yuav rau koj, nws tseem yuav rau koj thiab mas nws tuag kiag los nws tuag sawv ntsug lauj. Tus Rwg Ham, ua cas peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no lub ntsej muag twb zoo thiab cas lub siab yuav phem ua luaj li nej cov Hmoob Nplog ko na? Cas tus twg los tus dag Hmoob Amelikas nyiaj, cov niag tub hluas los dag Hmoob Amelikas nyiaj, cov niag ntxhais mos ab los cas dag Hmoob Amelikas nyiaj. Ob, nej tsis muaj kev khwv los cas? Los yog nej tub tub nkeeg nej tsis xav khwv, nej xav noj nyiaj dawb xwb na? Ntshai tsam muaj kev npam ho. Koj dag li ko koj puas ntshai tsam neb caij lub tsheb uas tus poj Hmoob Amelikas qhov yuav rau neb, neb ua lub tsheb ntog toj neb tuag na? Neb lub siab yeej yuav ntog toj xwb xwb li ntag hos. Muaj ib hnub neb mam paub mas. Txhob ua siab phem phem na. Yog nej coj los noj tag haus tag ces tej zaum yuav tsis npam. Tab nej coj yuav tsheb caij, nej ho tsis yuav tus poj Hmoob Meskas, tus poj Hmoob Meskas quaj hu ntuj hu teb hu lub ntuj daim av los pab. Ua no lub ntuj nyob qis qis hos cov me phooj ywg. Nej tsis pom pob tsuas ntog tsheb es tsoo ib nyuag qhov me me los cia li tuag. Ntshai tiag lauj, pab nej rhiab dhau lawm. Ua cas nej twb muaj muaj teeb meem los nej tsis ntshai kiag? Peb ua ib tug tib neeg nyob, tej niag pog laus qhov lawv twb laus laus tiag tseem yuav muab nyiaj pub lawv hos, ua cas tseem yuav mus dag lawv nyiaj? Yus yuav tsis tau luag mas yus tsis siv luag cov nyiaj li ntawd hos. Ua nej teb chaws Nplog mas xyov li lauj. Cas yuav tau zoo lub tswv yim los dag Hmoob Meskas ua luaj. Peb teb chaws Nyab Laj no mas peb tsis nyiam tus poj Hmoob ntawd mas nws txawm muab nyiaj los peb tsis kam yuav nws cov nyiaj li hos. No nej hais tias peb ruam no tab peb lub siab dawb siab zoo hos. Peb tsis nyiam nws tsis hlub nws mas peb tsis dag nws nyiaj. Es kom nws noj hno ntxuag kua muag nws quaj nws cov nyiaj na. Yus coj mus yuav mov yuav nqaij noj tas yus tsis yuav luag, yus lub plab tsau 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 ces tsis paub tshaib li hos. Ho yuav tsheb tsav los tsheb ho poob kwj ha, poob toj pob thiab hos. Ntshai thiab. Nej tes nej tsis paub ntshai los cas, kuv mas ntshai tshaj li los pab nej ntshai os. Tej niag nyiaj no niag tau dawb mus dawb xwb na, niag tsis muaj nqis li os. Koj tau dawb los ces niag yuav rov qab mus dawb. Koj khwv khwv mam tau ces niag yuav nyob ntev ntev no. Nej tsis paub, nej tas zog dag, twb tsis yog koj ib leeg ne, neb ob niam txiv na. Ib niam txiv ko neb yuav tas zog dag tus poj Hmoob Meskas na, es tseem cia koj mus nrog poj Hmoob Meskas pw tom npab phav. Es koj tus poj niam yuav los cia koj mus pw li qhov. Koj tus poj niam ne mas thiaj tseem tseem li uas tsis yog ib leeg siab phem ho ob leeg siab phem tag nrho na. Tab ua zoo os, lub ntuj ncaj qis qis na, lub ntuj ntsia ntsoov neb ua na. Cov pog laus no lawv tau kev txom nyem tsis yog lawv muab lawv tus txiv nrauj, nws tus txiv lub ntuj qee lawm, nws ntshaw txij ntshaw nkawm, nws yuav los yuav koj los koj ua siab phem rau nws. Hnub no nws hais cov lus tsis zoo rau koj lawm tiag. Es koj puas ntshai os tus me rwg hav? Ntshai tsam muaj ib hnub twg es koj lub tsheb qhov nws cov nyiaj ho tsis txaus kho koj thiab mas nyuaj siab thiab lauj. Pab rhiab ua luaj li os lawv. Thiab xav tsis txog hais tias nej teb chaws Nplog es yuav muaj ib co neeg siab phem tas npaum no, es yuav mus ntxias luag nyiaj siv, ntxias luag nyiaj coj los yuav seb, es coj los ua yus tib yus tug, es kom luag tej niam qhuas qhuas tias yus muaj muaj. Tab siab txais tshaj plaws na. Zoo li no mas tsis tau noj lauj. Muaj ib hnub twg yus yuav quaj tsis los kua muag. Thaum tus poj Hmoob Meskas qhov quaj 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 tas ces nws tej nws kua muag iab kua muag daws, yuj plawv nrog huab nrog cua tuaj poob nthav rau nej lub qab taw vaj taw ntsa ces thaum no ces nej khaws nkaus coj los quaj ces thaum no ces yawg tsis muaj neeg pab tau lawm. Es yus tau li cas yus siv li qhov, yus yuav yuav tsheb los yus mam khwv es mam tau thiaj li qab siab caij os. Tsis txhob ua li ko na, ua li ko hlub cov poj Hmoob Mes Kas laus qhov dhau lawm. Ces kuv tham neb los tso tseg no na. Ces ntawm no kuv yuav tham rau tus yam muam Hmoob Mes Kas hov na. Cov me muam Hmoob Mes Kas, peb twb hais ua ntu zus rau saum huab saum cua no, cas nej tsis mloog kiag li os, nej tsis ntseeg peb cov tub huab tub cua kiag. Es tus twb raug dag tas los tus tseem yuav raug dag thiab, tus raug dag tas los tus raug dag dua. Ua no nej yuav tsis ntse kiag cov me muam Hmoob Mes Kas. Nej kuj yuav tsum paub hais tias nej laus lawm na, lawv yuav nej lawv tsuas dag nej nyiaj xwb na, lawv tsis hlub tsis yuav nej tiag na. Hlub nej tiag tiag cov me muam Hmoob Mes Kas. Kuv tham no leej twg hnov no muab pab share mus rau cov me muam nyob sab Mes Kas teb na. Ua cas yog ib co neeg siab dawb siab zoo, tus tsis hlub nej los nej muab nyiaj rau, tus hlub nej los nej muab nyiaj rau. Yus hlub yus tus kheej tso mas, txhob maj maj mus hlub luag mas. Thaum lawv hais tias nej, kom nej xa ib qho nyiaj rau lawv, nej ua txuj tsis kam xa seb lawv hais cas rau nej mas. Ces nej yeej yuav paub qhov tseeb hais tias nws muaj poj niam los tsis muaj no xwb mas. Cas lawv tsis paub ntxias kom lawv nce nthav es hlo taw ntaiv li, es lawv yuav los ntxias tau nej nyiaj li nyiaj. Tus no twb raug dag tas, peb cov tub huab tub cua twb hais qaub ncaug dhia qaj niab los nej tsis ntseeg, hais tus tag nrho, tus niag tsis ntseeg, raug dag ua luaj. Nej raug dag mus txog thaum twg na, cov me muam Hmoob Mes Kas? Ib tug ruam lawm los cov tom qab ntse zus mas. Kom lawv txhob dag tau tau mas, dag li ko mob siab dhau lawm. Nej tej nyiaj txiag ko tsis muaj chaw rau los cas? Yog nej muaj nyiaj no muab los pub peb ua vaj ua tsev es peb ho foom koob foom hmoov rau nej thiab, peb ho hais lus txhawb dag txhawb zog rau nej seb. Nej yuav mus muab rau ib co niag neeg tsis muaj nuj nqis, dag nej, nej niam zoo zoo siab, nej niam muab nyiaj pub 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 rau luag, muab nej laim kiag luag tus poj niam tawm tuaj. Thaum no nyuaj siab heev os lawm. Kuv mas ntshai tiag tiag li lauj, pab hlub nej heev na, tab cas nej yuav tsis txawj hlub nej tus kheej li os, cov me muam Hmoob Mes Kas. Nej kuj yuav tsum ntse ntsis as. Nej yeej paub tias nej laus lawv hluas lawv tsis yuav nej na, txawm yuav tau lawv, lawv muab nej tuam choj hla dej hiav txwv xwb na. Yog yuav yuav ces nrhiav cov yawg nrauj yawg ntsuag nyob sab teb chaws Amelikas ko es yuav tim ko xwb os. Nej tseem yuav cov niag hluas nraug nyob teb chaws Nplog no mus, tus uas mus los nej tseem yuav tau muab nyiaj mus kawm ntawv ib ob xyoos nws mam tau hauj lwm ua. Nej nyiaj txiag tas lawm npaum cas, ho tus niag dag nej los dag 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 txog thaum kawg es tsis yuav nej, nej ho zaum tsawm quaj pom muag nti. Hlub nej thiab, cas nej cov poj niam Hmoob Meskas ko es nej yuav ruam ua luaj thiab, tsis txhob ruam ruam mas. Thiab yus yuav tsum xav pom hais tias yus laus dua lawv, lawv yeej tsis yuav yus no na. Cov yawg thaub laus los nej kuj ntse thiab, cov niag ua pog laus, cov me muam nej twb muaj hnub nyoog zog lawm los nej yuav tsum ntse mas. Tsis txhob vam vam lawv cov hluas qhov. Ho yog nej ho nco txiv neej xwb no ces nej lam muab ib ob nyuag xiam coj mus ntiav lawv tej no nej pw ib hmo rau qhov ces tsu lawm. Nej muab nto phav, nto 10 phav, nto 20 30 phav rau yuav tsheb rau luag, ua tsev rau luag nyob, ua tos nej paub luag muaj luag poj niam khov kho. Cas nrog nej mob hlwb ua luaj cov me muam Hmoob Mes Kas. Nej tseem yuav raug dag mus txog hnub twg hmo twg thaum twg thiab na. Nej tsis txhob siab zoo zoo. Ib hlis no nej muab li ntawm uas 2 xiam 3 xiam rau noj xwb na, es kom txaus lawv yuav zaub noj, nej yug lawv tag nrho, lawv tsis yuav nej mas mob siab dhau. Ib hlis 2 xiam tej xwb no ces 10 hli ces nyuam qhuav 2000 xwb, thiaj tsis poob nej loj. 2000 peb teb chaws no twb 50 lab ne. 50 lab no es noj ib xyoos no tseem tsis txaus noj na, dag xwb os. Peb noj ib xyoos twb tsis tas 50 lab na, heev los tas li ntawm 30 lab no na. Yuav noj ntau npaum cas, muab yuav tsheb rau lawv, lawv tsis thab hlub yus, ces ua rau yus mob hlwb no. Tham li no na, cov me phooj ywg tub huab tub cua nyob rau saum huab saum cua nyob teb chaws Amelikas na, nej hnov lawm no ces peb tuaj cem cem nej los nej txhob tu siab na, vim peb hlub nej ne. Nej hlub hlub cov niag dag nyiaj qhov los peb kuj hlub hlub nej thiab, peb pom nej poob nyiaj es nej zaum caws vos quaj los peb kuj hlub nej thiab, peb thiaj pheej los cem nej ne. Peb cem no peb tsis yog cem rau qhov phem os, peb cem tias cas nej lub siab dawb yuav zoo, cas nej yuav ruam ua luaj, cov niag dag nej xwb los nej yuav ntseeg, yuav muab nej tej nyiaj coj mus xoov ib yam li nplooj xyoob nplooj ntoo tsis muaj qhov tseem ceeb li. No hlub nej khwv khwv os, es nej cov nyiaj es nws yuav khaws li uas nplooj xyoob nplooj ntoo los tsis? Nej mus khwv khwv txhua lub hli, laib me ntsis los nej tseem yuav them vaj them tsev, them me fais fab, them me dej puas tsav yam na. Peb pab hlub nej os, peb cov Hmoob Nyab Laj no tsawg tsawg li muaj ib tug dag nej xwb na. Peb lam nyob teb chaws txom txom nyem, peb no yog tus neeg ntawd laus zog lawm peb tsis hlub mas peb yeej tsis yuav nws cov nyiaj li na. Ho yog nws muab coj los pub peb no mas peb kuj ua tsaug thiab, foom koob foom hmoov rau nws kom nws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom nws khwv nyiaj los haj yam tau ntau thiab. Ho yog kom peb yuav dag ib tug pog laus nyiaj es peb tsis hlub nws mas peb tsis dag li. Ho cov niag ntxhais los nws yuav tsis kam dag cov Hmoob thaub laus Hmoob Mes Kas nyiaj thiab los. Vim tias peb no mas peb saib tus peb nyiam lawm mas thiaj li kam nrog lawv noj mov ua ke, ho tsis nyiam lawv tsis yuav tau lawv mas tsis kam li. Peb hlub hlub tib neeg ne, noj luag nyiaj tas ntau muaj kev npam rau yus ne, nws tsis zoo rau yus thiab na. Es peb thiaj tsis ua li ntawd na. Mas tham lawv qhov lawm, kuv yuav foom koob hmoov rau koj tus me muam Hmoob nyob teb chaws Amelikas thiab Rwg Ham ib niam txiv thiab kom nej cov uas peb muab tham tham no nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo na. Es kuv yuav muab daim eem tso, daim duab tso rau hauv no kom sawv daws pom tias yog leej twg no na. Txawm tso los tsuas lam tso kom pom qab tham xwb. Es nej txhob npau taws thiab txhob chim rau kuv na. Nej muab tso rau saum huab saum cua lawm ces peb los pom ces peb yuav muab tham raws li peb lub siab xav, raws li qhov peb pom na. Tsis txhob xav li cas rau kuv. Foom koob hmoov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg no yuav foom koob hmoov rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus saum huab saum cua, cov me kwv tij neej tsa nyob txhua lub teb chaws, kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam los sib ntsib dua rau hnub tshiab nawb.